Bontian ma tusi. Mauliate. Di Tuhanta. Mauliate nang apala di hita saluhutna. Di damang dainang hahaanggi nang pinaribot saluhutna. Tarlumobi di hamu horong ni hulahula nami. Jadi songon hami jongjong sian panitia pembangunan tugu ni ompu nami, Ompu Sahala Datu sahat tu toru. Jadi di hamu na liat na lolo, damang dohot dainang, na huingot hami, Tuhanta Jesus Kristus pe adong do tarombona. Jadi di apala tingki on, anggiat ma di sangkap na uli, sangkap na denggan di ompunta na naeng bahenonta tu batu na pir mangalehon, maninggalhon dohot mangkirimhon tu angka pasupasu tu saluhutna hita pomparan ni ompunta Sahala Datu sahat tu toru. Horas-horas ma hita. Dohot on hudokkon hami sian hami panitia, tetap do hami komit mamulai sahat tu na menyelesaikan pembangunan ni tugu ni ompunta Sahala Datu. Mauliate. Mauliate. Ima tutu. Jadi andorang so tu harajaon, pinasahat tu tongatonga ni huria. Huria. Ro hamu amang na sian tongatonga ni hurianta. Amanami, tongatonga ni hurianta. Lanjut mana? Gabe. Sahat ma partingkian on tu hamu harajaon nami, harajaon negeri di Sigotom. Pinasahat ma partingkian on tu hamu amang raja. Jadi mauliate ma di hamuna hatutubuan. Jadi kan sahat ma tutu tu harajaon ni negeri Sigotom. Jadi nunga dison hami na pinaumuna sian pomparan ni Ompu Balonda, pomparan ni Ompu Borna, pomparan ni Sri Japanibon, dohot pomparan ni Ompu Raja. Laho mangucapkon lagu pertama, ima di tugu ni ompunta Ompu Sahala Datu. Ucap ma tutu angka parsaulian ro di hamuna pomparan ni ompunta i tu ari naeng ro. Di jam harus nai di hamuna pomparanna tu joloan on. Tiur ma sian mulana, tiur ma sahat tu ujungna. Jadi on pe, ya, apalon nami ma batu joloan on, sian hami, sian harajaon. Songon i ma pandohan nami, mauliate. Ala didok roha, nga singkop be sude di na laho penetapan ni batu pertama ni ompunta. Jadi asa tasimpuli acaranta on di hamu. Oh, tukang. Ndang na lupa bah. Ia, di amanta na tasuru pande tukang ni tambak ni ompunta. Biasa partingkian on tu pandeta. Jadi mauliate ma, ala topet hami nuaeng, ala laho pande, laho patulushon. Ulota, hombar tu paojakhon, hombar tu ompunta, alani. Hupatupa ma tu jaringan, tu bagasan bere Ama, Anak dohot Tondi Parbadia. Debata ma patuduhon marhite-hite Ompu Bosita, mamasu-masu hita saluhutna. Mauliate. Molo taringot tu na marhuhuasi ate, molo panitia na sian pangarantoan, ala adong dope punguanta di jolo ni bagasta annon, disi ma annon pinasahat partingkian marhuhuasi na sian panitia anak ranto dohot na sian bona pasogit. Dos ma rohanta disi, uli ma rohanta. Jadi ala nga singkop be ulaonta. Ala nga tabuhai nangkin marhite huria, tatutup ma tong marhite hurianta. Amanami na sian tonga-tonga ni huria. Marende ma hita.